Aphrangsi ne channel kelang arat do-an aphan ta suri suri akardom parjirlo. Pi apotsi ne laso video abang bonda nangkok ma, social media along vanthu van nangkok ma pu alamthe abangke, non malom sarpimar sarmar kangbo ok kevai kachojor pu laso video si ne ako puthot bonda ponsi social media along vanthulo. Lasi ili sarmar sarpimar kangbo non malom dopik anlo, ok kevai kachojor ta dopik anlo. Lasi ove kimi atum aphan abang matha pon sinang. Non ove kimi atum aphan ke ilitum jongsi lam lum keme bujai ponpe pulote ove kimi atum ke athang ta bujijelo, chininelo. Lasi kopi apotsi non malom la social media along sarpimar sarmar kangbo varet, ok kevai kachojor ke-ong varet ma, Karbi Anglong laso avur langno nanglut-etlo. Lasi laso avur langno abang pavedet asonte ko-anlone ove kimi atum ta aning arong ajeji kedo kethak anke hantipo pusi nelihin pen ta choningrilo. Lasi kopi apotsi ining chechor-et aphi le ako belek arloso kevanthu nangjilang ma, lasi kopi kodak koso akitap alongsi ketoklo. Ili Karbi atum ipiso bangpho throk do nangji pu koso akitap alongsi ketok ma. Non nanglitum matha-iktha, Karbi Anglong ke kevirlo, kengsang aso atumsi edong thorlo pu chinitang-et aphi ta ansose ili Karbi atum ke chopavirdun bomlang. Ansose si ili abang ke enong ethang chojudun bomlang. Jo pe bojar ape ari kenam ahormu ason tinkok ma. Laso choi banlo raklo te hapong repek lai, hapong repkoi lai. Lason tong matha rong ma. Lapen lason pulote nangtum ha kecheng pensi nangning chechorchedet nangji, osomar bibedet nangji. Non osomar inut banghini aphi ako belek arloso aphan ponthulang, bang apiso sarpimar aphan thidunthulang pulote nang ha kecheng pensi nangtum nangning chechorchedet nangji, chingkikedet nangji mate. Lapen lapu sarpimar atum abang ahin talo. Nang penan nangso dodong pen jongsi ako belek apenan along kedunthu, kosonsi nangning kangsamlo, hem nang penan nangsomar aphan chijinso kangki ma nangtum mathatha. Lasi laso avur langno akrem langno abang ke padamlonang, ove kimi atum aphan le matha pon pamelonang. Non ove kimi atum aphan jongsi itum lahai avur langno akrem langno akam jongsi ove kimi atum aphan japon rong, thanpon rong, paklangpon rong pulote ove kimi atum ke thangta chininelang, arom abang ke lason thotlo nangkeklemdunpo. Non ta ok kevai kachojor pu ta chethang kluplo. Lasi nanglitum matha pame pame le penan penu ta donoi, lapen sopinso atum ta angton pen matha pame le arloso ta vannoi. Ili kengsang aso atum ke iphan Karbi atum aphan ke ikangnek ichoidun loklo. Kengsang aso atum aphan ke thekthe si emena Karbi atum ahijan si katlin varet, sarpimar puno, sarmar puno, okorjang puno, jat puno. Lasonsi ekdom cheplang varet, abisi bisi ok langno akam si klem bor-i varetji. Klem meme akem, klem nuno akam ta klemdet, dam nuno akam ta damdet po. Pomat la non lom thuke la social media along la YouTube kangpulote la sarpimar ke karap tongho, sarmar pen sarpimar ke karap tongho, ok kevai kachojor tongho. Lason le langle te lang athai si avelo lasi. Please pen laso ok langno akam amo angve akam ke ingtonnon. Mesen mesen atovar le choklem ponnon, chodam ponlonang. Lasi ove kimi atum aphan than ponpedet nangpo, pare ponpedet nangpo, lasi neli ahin pen ta choningrilo, la damtang an damtanglo, non ephrang kevangji abang ke mesen atovar le churi ponlonang, choklem ponlonang. Lasi la ining chechorlo chedoklo pulote lahenlo, penanlo thirap rengrap ta lahenlo pulote lasonsi matha thip nangpo, cholong cholongle ta pu chechaklo nangpo. Kai amat ke keduk atum ke athu pen a-ok ke kaita cholong vervelo. Lasi neli laso video abang kabonda pen chok kechokche lele adan ke diya denon.